Cirkus Arena ukiuni 40-nngortorsiornera atatillugu Julia Berthelsen aammalu Bubber Kalaallit Nunaannut cirkusertoqarnerani ilisarititsisuupput. Naak ulapittoqalaaraluartoq Julia apersulaarparput. Klovneqarpoq, naalanngittoqalaartarpoq, aammalu navianarluinnartumik takutitsillattaapput. Julialu apereqqaalaariartigu. Julia, Nuuk nuann'? Nuuk nuannernerpaavoq. Ja. Angerlartaramami. Ja. Anaanakkunnukalaartarlunga ataatakkunnullu. Nuunuulaarlunga. Massakkut kisimiillunga angalagama. Uigameeqqakkalu Sverigemiillutik. Ja. Ja, uannut iluataqaanga. Taavalu maani takutitsilluta ilaa ilisarnartorpassuit akornanniittarama. Juliakkut Ilulissaniipput, Sisimiuni, Maniitsumi aammalu Nuummi. Kikkunukua Juliap angalaqatigigai? Assigiinngitsuqaat, ukiormi ukiormi assigiinngittarput. Taamaallaat klovnerput Bonbon taanna kuffertilerluni takutitsisoq. Ilaajuaannartarpoq. Meerarivai taakku qatanngutigiit takutitsisartut aamma. Taakku aamma ilaajuaannartarput. Soorunami direktørerput taavalu paniata uia souvenirkioskimi ikiorpaa. Utoqqalilaarnikuugama direktørerput. Massakkut tassa ikiortilerluni aallartalerpoq. Taava takutitsisugut Spaniarmiut Italiarmiullu. Ja. Ilai Cirkus Arenami ukioq manna aasap ingerlanerani ilaanikuupput. Ilai Cirkuslandiminngaanniit Slagelsemi Cirkus Arena angerlarsimaffiani Cirkuslandeqaramik. Soorlu Tivolitulaaq ittoq. Ja. Tassa Cirkusland. Tassanngaanniit taakku marluk allat Italiarmiut. Okay. Taanna direktøritut ilaa kikkut tamarmik nalunngisarigamigit. Maani nunatsinni ilaarusuttut aamma amigarneq ajorput. Ja. Tusartaramikku ilaa qanoq nuannertigisoq. Ja. Aallaqqaataani eqqaavarput cirkus ukiuni 40-nngortorsiortoq. Juliallu eqqaavaa uani meeraalluni aamma tamatigut Nuummi cirkussertoqaraangat isiginnaariartuarluni taavalu nuannaralugu massakkut suleqataalersimanini. Nunatsinni, Cirkus Arena nunatsinniinnikuuvoq ukiut 40. Taava nalliuttorsiorluni ukioq manna. Taava tassa direktøreq oqarfiginikuuara, ilami uanga eqqaamaqqissaarpara, mikigallarama tassa maani Nuummi aamma Cirkus Arena tikikkaangat ataatagalu cirkuseriartarluta ukiut tamaviisa. Allilaaramali Aqqaluga ilagisarlugu cirkusseriartarluta. Taava direktøreq Benny Patino oqaluttuaq taakku assut nuannarissaramigit ilaa soorlu. Naamik imatut misiginartarami aamma taamatut takutitsigaangatta illoqarfinni tamani. Meeqqat nuannaartillugit. Ilaa. Assullu imatut aamma tuniseqqittarluta meeqqaniit isiginnaarianiillu nuannersumik. Misigisamik nuannersumik. Taamatut aamma malugiuaannarnikuugamiuk Benny Patino, direktør. Taava oqaluttuaraangama ilaa taava soorlu oqarlarluni, tassamiuna. Neriuttuarnikuullunga taamatut naapitaqassallunga inersimasunik meeraallutik maani Nuummi illoqarfinni allat cirkusseriartarneq. Taava massakkut angalanitsinni oqaluuserinikuugatsigu ilaa nalliuttorsiorluni ukiut 40. Maani Kalaallit Nunaanniittarnermi. Naapitai amerlapput. Oqaluttuassaqartut. Meeraallutik Cirkus Arena pillugu. Nuanneqaaq, tupinnaqaaq aamma. Taamatut ilaalluni takullugillu, tusaallugillu taakku oqaluttuat. Navianartumik aamma takutitsipput. Tassami nalunngilarput nujaajartilluni qanoq annernartigisinnaanersoq. Uanilu nujat qilerlugit arnaq kivinneqarpoq. Ila qanormita iliorsimasut. Naluillu naluara takoqqaarakkit ilumoortumik aamma tupappunga ima issiallu. Na, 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 annernarpasinneq. Taava amia ilaa sukarujussuartarluni. Ja. Pauseraangatta tassa nuttanik aaqqissulertarpaa, ja, taava ikiortarpaa. Ima, immikkuulleriingaatsiartumik inissittussaagamigit. Ja. Soorlu vinkelia, qanoq pineq naluara, ja, kisianni tassa. Balancerlugu. Ja. Imaannaanngeqaaq, inissilluariarlugu, sukalluariarlugu, taanna qilernera aamma specialiulaarluni. Kisianni tassa, ilami tupinnaqaaq, piginnaaninni ulikkaartut taakku inuit. Aamma eqqumiitsunik eqqarsartarpunga ilaatigut qanoruna taamatut isumassarsisimasut. Ja, ja. Nutsannik nivingalaartuuguma. Ila eqqumeeqqaat, ja, kisianni nuannersumik. Aamma illoqarfimmi aamma allamik taamaasiorpit? Suu. Tassa takutitarput maani illoqarfinni allani aamma takutitarput. Illoqarfiit arlallit isiginnaartitsiffigereerlugit Juliakkut eqqartueqatigiittarput, ilaanni kukkunerit amerlasinnaasarput, tamanna siakkussertoqartillugu nalinginnaavoq. Takutitsisartuutigut soorunami kukkusarput. Taava ullormiit ullormut assigiinnajorpoq, aammaaqqittaarput imaluunniit tassa sussaarlugu. Formi apeqqutaasarami, ulloq taanna formi. Ja. Kisianni imatut oqarusuppunga tunniutiinnarneq ajorput. Ja. Arlaleriarluni misilittarsinnaavaat, iluatsikkunilu tassa torrassaaq, iluatsinngikkunik allatut ajornarluni. Kisianni tununukaraangamik, malunnartarpoq assut ila nammineq soorlu nikallugalaartarpaa. Saapua iluatsinngitsoorpara ullumi. Kisianni ila inuinnaapput. Kisianni tupigisaqaakka assut, ja, pikkoripput. Allaaneroqaat, inuttut allaaneroqaat. Julia cirkussimi peqataanerit tamaasa erinarsortarpoq. Ukiorlu manna pilersaarusiormata aalajangersimapput Every Little Part of Me erinarsorniarlugu. Julialu tupaallassisimavoq tallimanngornikkut TV2-kkut aallakaatittartoq Vild med Dans, tassani qitittoqarmat Every Little Part of Me aamma qitinnermi atorsimagaat, Juliallu ulapinnermut isiginnaanngitsoorsimavaa. Aallannginnitsinni tassa pilersaarusioreeratta programmilu taamatut inissereerlugu. Ukioq manna uaqarfigaakka. Siorna siornaallu kalaallisuunik akunniliillunga appippunga. Ukioq manna taanna tiguniartigu qangali maani nunatsinni erinarsorpara, Every Little Part of Me. Tiguneqarluaqaa aamma uannullu aamma nuannerluni. Taava tassa tallimanngormat Vild med Dansimi ilaagami. Ima lydprøvertut videomik nassiuppaanga ima ilaquttama Ilannguaq Lumholt. Vild med Dans bandimiikkami Ilannguaq. Erinarsortartut. Nassiuppaa. Unnugu isiginnaaqataaniarna. Aa, isiginnaarsinnaanngilanga, nunatsinniippunga sulivunga kisianni. Ima unnukkut angerlaratta internettikkut marserpara TV2-kkut. Nuann. Ja. Tulluusimaarnaq. Every little part of me is missing you now. Every little part of you, no matter where you are, I do. And in the middle of the night, you should hear my spirit cry. Oh, I'm still missing every little part of you. Cirkus Arena Nuummiikkaangami ullormut marloriarlutik takutitsisarput. Inussivik inunnik ulikkaarluinnarpoq, aperaaralu immaqa aatsaat taama amerlatiginersut. Soorlumi ullumi maani Nuummi rekordiliisugut. Ja, takutitseqqittussaavugut erniinnaq, ikinnerulaassapput taamatut oqarusullunga. Ullumi marloriusiginnaartitsi? Ja. Aa, sooruna? Nuummi taamaattuaannarnikuuvoq. Aa. Ila uanga ilaatikkama. Ja. Naluara qanoq issimassanersoq. Kisianni marloriartarpugut maani Inussivimmi. Ja. Kisianni ullumi rekordilinnguatsiarpugut. Ja. Isertut 1600-uugami. Uani imaattoq, aaqqissuussineq weekendi aamma eqqaavarsinnaavoq akisuanerit festivalertoqartoq manna. Ja. Qanoq imaattoq iserassi ippa manna aaqqissornissaanut? Tassa soorunami aaqqissuussisunut stressernalaarsimavoq. Sianerfigivaatigut immaqa aamma ataaseq qaangiummat oqarlutik festivalertussaallutik. Arlaatigut nuussinnaanerlutigu maanngaanniit allamut. Kisianni taanna periarfissaannginnami nalunnginnatsigu isiginnaariartartut amerlasartut. Taava oqarpugut naak taava qaniliussaagut, okay, kingusinnerusukkut takutitsissaagut. Taavalu aaqqissuussisumaani unnuaq tamaviat ullaassorlu soorlumi torersaassisimasut piareersaasimallutik. Iluatsillugulu. Qujaqaagut. Soorunami. Qanoq. Naamalaarsinnaavarput, nuannaartoqarsimasoq maani. Imigassarsunnilaarluni manna iseratsigu ullumi. Ja, ja. Kisianni tassa naammatta tamaasa ammateriarlugit sunami taava ajorpa. Qujanarpugut iluatsimmat. Taava aamma saniatigut tuniniaasoqarpoq makku assigiinngitsut qalipaatigissuarlutit. Taanna aamma ilanngutilaarsinnaaviuk? Ja. Aamma illoqarfimmi taamaasiorpisi? Pinerit tamaasa illoqarfimmi tamani tuniniaasarpugut aamma pinngussanik, qulleeqqanik, assigiinngitsorpassuarnik. Nuannequtaasarami, ila soorlu meeqqanut misigisaq soorlu allanngulaartartoq qummut, pitsanngornerulaartarluni tamakkuninnga pisisinnaagaangamik peqarsinnaagamilu. Ilaatigut aamma takutitsigaangatta ima atoqqusaratsigit. Soorlu uanga erinarsoraangama tamaviisa ikititertarpaat qummullu imatut qullitut atorlugit. Nuannequtaasarami assut. Uagutsinnut kisianni aamma isiginnaarlugu. Taava angerlaasigaangami ilaa taava. Ja, angerlaassinnaallugillu ila ullunilu ingerlasuni eqqaasinnaallugu cirkusi misigisallu takusallu taakku tamaasa. Værsgo, mine damer og herrer. Her var han, Michael. Una naammassigassaq aamma titartakkannguamik pivutit. Taanna eqqartulaarsinnaaviuk, suna, qanoq susimasoruna? Titartaasimasoq niviarsiaraq, atinallariarlugu taava cirkussimi sulisut marluk assigiinngitsut titartarsimallugit. Inequnaqaaq, soorlumi illoqarfinni allanut aamma tunisilaartarpugut ilakka aamma. Meeqqat piareersartaramik, ilaa. Ima, qillertunik atisalersortarlutik, nujagissarsimallutik, cirkussimi taamatut isiginnaariarnissamik ilaa pikisimallutik. Ineqularsuarsuarsuartarput. Taava ilaatigut soorlu tunisittarlutik, ataaseq sapangaaqqanik sanasimavoq Cirkus Arena allassimallugu. Ilaa titartaasimasarlutik. Ilaatigut aamma nuersakkat. Ja. Så tassa inequnartaqaat. Nuanneqaaq. Julia, qujan. Illillu. Thank you. Una aallakaatit Nuup Nuanimik ateqarpoq. Ah, of course. Nuup Nuan. Yeah. Og så synes jeg bare, der er nogen, der ligesom sådan larmer lidt inde i. Michael, qujanarsuaq, nuannisarluarpisi? Ja, uanga aamma qujanarsuaq isiginnaariarassi. Kanoona, naqqan